i wjeżdżają. Przywitajmy. No, tak mi się wydaje, ale może nie. No na pewno. Ale to powinno mieć? To mi tutaj jest skrzydło. Tak wyglądała husaria. Zwróćcie Państwo uwagę. Ustawiają się przed Państwem. Witają się z Państwem. I proszę Państwa, tutaj za chwilę Pan Wachmistrz da sygnał, żeby wojsko się pokręciło, żeby trochę rozgrzać konie, a ja w międzyczasie trochę o tym poopowiadam.